ta smesa te Kajwaltik, te bin a te ya yak' ta we'ele, ja' te mero lekil we'elil te xchie. Que teme yak awe' te we'elil te chapale, te ma xya'batix wi'nal, y teme yak awuch' te copa te chapalixe, ja' te ma xya'batix takinti'il te xchie. Ma me ja'uk yak yalbel sk'oblal te wi'nal yu'un te jch'ujtike, sino que ja' ta skuenta te espiritual te xchie. Pero ja' yu'un, amado hermano, kaltik wokol Dios ta stojol y jpastik deleitar o jmulantik, ma jna' yalel ta tseltal, ka'iybetik sbujts' yutsilal te bintik chajpal ta ora ini, amado hermano. Na'a me te ayotik ta ya'bilal te jun deleite te xchie. Te ayotik te Dios la yal, ya kak' xan ta stojol te iglesia ku'un te ya ya'iybe sbujts', te ya ya'iybe yutsilal, xchi te sk'op te Diose. Ja' yu'un ja' me ya'bilal ayotik abi, amado hermano. Ja' yu'un repente wan ya awal, pero hermano, te jo'on ay jwokol, la jka'iy ta profecía yal, ja'at te la awalix te ma'ukixe, ja'at te la awalix te ma xu'ixe, ja'at te la awal te ma xkuchix awu'une, ya kalbat jun xan vuelta, xchi te Diose. A'beya yipal, xchi. Entonces ja'at te jich talat ta ora ini, amado hermano, ya kiltik bahel sk'op Dios ta jtut ts'in xan bahel, pero mientras ya jk'opontik Dios y banti ya yalbotik te ya sk'an o te Dios ya yak' sujtotik ta banti ta deleite, te sbujts' k'inal, te yutsilale, kermanotak. Jk'opontik Dios. Tatik Dios, te ayat ta ch'ulchan, ya xnojpijon ta atojol ta ora ini ta yalel wokol. Wokol awal yu'un Dios Tatil, Nich'anil, Ch'ul Espíritu Santo, te bin ut'il ya ayo'onix kotik sok te kermanotak, la jtsobix jbajkotik o la atsobotkotikix talel. Lek ajulonkotik li' ta na ini yu'un yak ask'an yak ak'opononkotik, yak awa'bon xan kilkotik, jnop xan kotik te ach'ul k'ope. Wokol awal yu'un, kuxul Dios. Pero ta ora ini ayonkotik ta jun pas k'in yu'un ya jna'chankotik o ya yich' xan pasel o ya yich' xan na'el te jun vuelta ta la awijkitay te banti jukulat, ta banti ay te lugar awu'une, kojat talel ta yojlil te ants winik, kojat talel ta kojlilkotik, Kajwal, ta la awak' aba ta lajel yu'un ta la atojbonixkotik jilel te jmulkotike, kuxul Dios. Wokol awal yu'un, jtat. Pero te k'alal ya kilkotik te ach'ul june, yak awal te ma ja'uk nax ta la atoj jilel te mulile, sino que ta la atsal jilel spisil yu'el te chamele, spisil yu'el te chopol espirituetike, Kajwal. Ja' yu'un ya kalkotik wokol awal yu'un ta ora ini, kuxul Dios. Porque ya awik'on xan kotik a te ta we'el ta uch'el ta ach'ul mesa, te banti yak awak' ta na'el o yak awalbon xan kotik, ma xamel awo'tan, li' ayon sok ja'atik te xchijate, Kajwal. Wokol awal yu'un, jtat. Ta ora ini ya me xjajchonkotik ta snopel te ach'ul k'ope, ya jk'ambat ta skuenta sbijil Kajwal Jesús, yak akoltayon ta sna'beyel skuentahil te ach'ul k'ope, te pajaluk ya xk'ot ta ko'tankotik sok te kermanotak antes te ya xwe' x-uch'onkotike ta mesae, Kajwal. Yu'un yakuk jtajkotik jiche te bendición te bin chajpanbil awu'un ta jtojolkotik ini, jtat. Te ja' nax muk' Diosat, te ayat ech'el ta muk' ta ora ini sok ta skuenta sbajtel k'inal. Jichuk, Kajwal Cristo Jesús. Amén, amén y amén. Amén. Gloria a Dios. Hermanos, este, parece que te jnichime sutp'ij te sniche. Walak' tal te sniche. Hermanos, este, sk'an tse'el ko'tantik. Porque, hermanos, kuxulotik. Bin te ya sk'an te ya stse'ejin ko'tantik, hermanos. Porque ay mach'a bayel metzel ta swayib. Ay mach'a bayel ay ta snajul poxil o ta hospitales. Ay mach'a wan bayelix ta tuhl te ants winik te jalbotix yu'un te ak' poxetike, te ma xlekubatix ta chamel te xchie. Yan te ja'at sok te jo'one, ay niwan te bin k'uxike, te jbakeltike, hermanos, te bak'ete, te k'uxik. Pero kuxulotik yu'un te Diose. Li' ayotik ta ya'iyel, ta yich'el ta muk' te sbijil Kajwaltike. Wokoyal Dios yu'un, amado hermano. Yo invito a que usted se goce, amado hermano, porque hoy tiene vida por la gracia del Señor, que es lo más importante, amado hermano. Porque, hermanos, ay wan mach'a, dije en tseltal, hay otros. Hace rato escuché una noticia que alguien ya le dijo el médico: "Ya no hay remedio. Solo ve y espera unos días en tu casa porque ya no hay nada que hacer". ¿Se imagina usted, hermano? Y usted, sí, hermano, le entiendo. Vino adolorido, cansado de trabajar. Ayer que estuvo muy fuerte el sol, duele la cabeza, hay gripe, tos, pero estamos bien por la gracia del Señor, hermano. Entonces, kalbetik wokol jiche te Kajwaltike. Kalbetik wokol awal, Kajwal, te xchi'ukotike. Teme ay ta necesidad, amado hermano, talat ta slejel Dios ta ora ini y ta smesa te Kajwaltike yak ata bey te sujtib o te respuestahil yu'un bin a te lak ak'anbel te Kajwaltike. Sujtuk talel te sbujts' k'inal ta jtojoltik, amado hermano. Teme chamel, teme problema, teme lejel ta k'op o bitik a te tal ta atojol, te la spojbatix awa'iy te adeleite, kermanotak, te la spojbatix te sbujts' k'inale. Pero te k'alal ya xnojpijat ta swe'el, ta yuch'el te bintik chajpanbilix ta ora ini, amado hermano, ya la sujt talel te sbujts' k'inale. Porque ya kiltik, amado hermano, ta ts'ijbabil ta sjun Dios, te k'alal ta stiempoil te Adán sok te Eva, te k'alal ayik ta jun lugar te Edén te xchie, te Edén ja' te banti ay te deleite te xchie. Te banti mayuk wokol, te banti mayuk mel-o'tan, te ma ba x-a'tej te winike te antse, sino que todo lo tenía en su mano, pues ay deleite, kermanotak. Pero ta yojlil te Edén, kermanotak, lok' talel te contra, lajik ta lo'loyel, a'botik swe' te jun sit te' te bin ut'il ch'ayik teyaje, kermanotak. Pero ta ora ini ya yal te bintik ayix ta pantalla, kermanotak, ya yal: sujtuk talel te sbujts' k'inal te xchie. Ya kil bahel ta ora nax te sk'op te Diose, melel jteb te tiempo jich ya yal. Te ya yal ta kaxlan k'op: consolará a Sión te xchie. Te Sión ja' ya sk'oblal te iglesiae, kermanotak. Entonces teme ya spasot consolar te Sión, ya spasot consolar o ya x-a'bot smuk'ul yo'tan te iglesiae, amado hermano. Te ya ya'bey sbujts' k'inal ta stojol te iglesia yu'une, kermanotak. Pues ya kiltik bahel ta sjun Isaías 51 verso 3, jich ya yal te sk'op te Diose: Te Jehová ya me smuk'ubtesbe k'inal ya'iy te Sión, xchi. Na'a me awa'iy, amado hermano, te Sión ja' sk'oblal te jun iglesiae. Pero ya yalbe li' ta Isaías 51:3: Te Jehová, xchi, ya me smuk'ubtesbe k'inal ya ya'iy te Sión. Ta profecía la yal. Ja'at la awa'lix te ma xju'ix awu'une, pero pasa xan tulan te xchie. Yak ya'belat smuk'ul awo'tan, yak ya'belat smuk'ul k'inal ya awa'iy. Ja'at te la awa'iyix, ya ba xchamonix te xchiat yu'un te swokol te abak'etale. Te Diose ya yal ta ora ini: Ya ka'be smuk'ul yo'tan o smuk'ul sbujts' k'inal ya ya'iy, xchi. Ya smuk'ubtesbe k'inal ya ya'iy spisil te bintik jinem yu'un, xchi awa'iy, amado hermano. Bin a te jinem awu'une, amado hermano, teme ya xbootik ta jbak'etaltike? Jinem te jriñone, jinem te jvesículae, jinem wan te ay moemix te kala grasatik ta jch'ich'eltike, ay laj xch'in triglicérido, colesterol, hermanos, jinemix. Ay wan ma x-a'tejix lek te kala o'tantike, amado hermano. Pero te Dios yak yalbel ta ora ini: Te Jehová ya me smuk'ubtesbe k'inal ya'iy te iglesia yu'un, ya kotsestik te ta Sión, ya kotsestik te iglesia yu'un. Ya me smuk'ubtesbe k'inal ya'iy spisil te bintik jinem yu'un te xchi. Ay problema ta yutil ana, hermano. Ay problema sok te awiname, te amamalale, ta stojol te awal anich'nabe. Ay problema, amado hermano. Ya yal te sk'op te Diose: Consolará a Sión te xchie. Ya ya'bat smuk'ul awo'tan te xchie. Ya me yak' te jich ya xk'ot te bin ut'il awa'iy, amado hermano. Ay ta wokol te Sión. Sufriendo está Sión, pero Dios le dijo: Consolaré a Sión. Y pero ta yal xan bahel, ya me yak' te jich ya xk'ot te bin ut'il te Edén, te jochol takin k'inal, xchi. Te desiertoe, te awokole, amado hermano, ya yak' sujtuk talel como Edén. Te Edén ja' te ya yal, ya yak' sujtuk talel te deleite, ya yak' sujtuk talel te sbujts' k'inal o te yutsil k'inal ya awa'iy, amado hermano. Ma jna' teme yak ach'uune. No sé si se entiende, amado hermano, no sé si usted lo cree, que es el desierto lo convierte en Edén, amado hermano. Bin a te desierto, xchi, bin a te jochol takin k'inale, ja' te awokol ta ora ini, amado hermano. Ay, hermano, pero te jochol takin k'inal ku'une, yu'unix mero takin a te k'inale. Te k'op ini ma jna' mach'a yu'un. Mayukix salida awu'un awa'iy te ja'ate. Ya no hay salida. Ves tú que ya no hay salida. Pero te Diose ya kil ta español, hermano. Ma jna' mach'a yu'un ay k'op ini, repente ku'un o awu'un o ta ku'untik ta pajal. Pero sea cual sea o quien sea para el mensaje, jpastik recibir, kermanotak, ta 51:3. Jich ya yal te sk'op te Dios: Ciertamente el Señor consolará a Sión. Sión representa iglesia. Consolará todos sus lugares desolados. Convertirá su desierto en Edén, te xchie. ¿Cuántos se gozan? ¿Tienes un desierto en tu casa? ¿Estás atravesando tu desierto, hermano? Dios ya yal convertirá en Edén ese desierto. Ya sk'an yak ach'uun. Tienes que creerlo. Tenemos que creerlo, amado hermano. Uno tras otro. Ya yan, ya xlok'at te yan, ma to lok'e, ma to yakix ta tale yan te awokol, hermano, eso es tu desierto. Pero te Dios ya kalbel ta ora ini: no te preocupes. Ya jpasbat convertir ta Edén te awokole, xchi te Kajwaltike. Pero ya sk'an ya jch'uuntik. Te k'alal li' ayon ta li' la jk'asesbay smicrófono te hermana te la yak' te dones, amado hermano. Tal ta ko'tan te jun k'ayoj te ayal: si tuvieras fe como un granito de mostaza. Y justo antes, amado hermano, la jka'bey jun mensaje te kijname, la awilonik ta teléfono, hasta ma la jkaj ofrenda yu'un. La jtikun mensaje te kijname: hay que aplicarle fe, la jkut. Hay que aplicarle un poquito de fe, la jkut te kijname. Y jich ya kalbat, ya kalbey jbajtik ta ora ini: ch'uuntik, amado hermano. Te desiertotik, te jochol takin k'inale, ya sut te Diose, ya sutp'inbotik ta Edén, xchi. Te jich ya xk'oht te bin ut'il t'ujbil ts'umbil k'inal yu'un Jehová, te jochol k'inal yu'un, te xchi. Away, amado hermano. Ta jun, la jkil ta jun, ta bit xkaltik ta Facebook, xkaltik, ochon bael ta Israel, la jkil te Israel. Bakuben te k'inal te witsetike, mayuk te'etik tey a. Pero ay te banti ay jun lugar, amado hermano, jun lugar la jkil te bayel yaxuben te ja'male te te'etike. Ay la ja' tey a, pero si ayik ta yolil takin k'inal, xchi. Bin la yutik, bin la spasik, ja' nax yu'el Dios, amado hermano. Y jich ya sk'an ya spas Dios ta jkuxlejaltik ta ora ini, amado, ta yolil te awokole. Ya me ya'bat talel te Edén, te banti bit'il ya yal te sk'op te Diose, ya xk'oht te bin ut'il t'ujbil ts'umbil k'inal yu'un Jehová, te jochol k'inal yu'un, te xchie. Te bintik jocholaje ya yak' Dios te ya xnoj ta bintik t'ujbilik, te xchie. Tey ay yutsil k'inal a sok tse'el o'tanil, yalel wokol sok k'ayoj, te xchie. Se convertirá, perdón, convertirá su desierto en Edén y su yermo en huerto del Señor. Gozo y alegría se encontrarán en ella, acciones de gracia y voces de alabanza, xchi te ta kaxlan k'ope, amado hermano. Pero ya xk'axon bael ta ora nax yan, kermanotak, jich ya yal te sk'op te Diose. Ayat ta desierto, ayat ta jochol takin k'inal, kermanotak. Mayukix sbuts te k'inale, se te fue el deleite ta skaj te awokole. Pero ilawil bin a kiltik bin a yal ta Isaías 41:17, jich ya yal: te pobrejetik sok te mach'atik mayuk bin ay yu'unik ya slejik ja', xchi. Pero ma ba ya stajik k'ax takij yejik yu'un, xchi. Pero awa'iy a mach'a yak ta k'op, hermanos. Te pobrejetike, te mach'a mayuk bin ay yu'unike, ya sk'an ya yuch'ik ja', ya slejik, xchi te sk'op te Diose. Pero ma ba ya stajik. K'ax takinix te yejike, bakubenix yejik yu'un te stakin ti'ile. Y bin a te ya yak' takin ti'ile, amado hermano. Ja' te sk'uxul te chamele. Ay mach'a ya kil ay ta wokol, hermanos, te yejike. Mero ya xbakub, mayukix ya'lel yejik yu'un te sti'aw te bintik tsakbilik yu'une. Pero ja' yal te Diose, pero ma ba ya stajik k'ax takij yejik yu'un, xchi. Ya sea que chamel, ya sea que problema, ya sea que bintik ay ta atojol, kermanotak. Pero jo'on, ya yal te Jehová, jo'on te Jehovaon, ya jak'be sk'opik, xchi. Jo'on te Dioson yu'un Israel, ma ba ya jpijtes, xchi te Kajwaltike, kermanotak. Ma jna' teme ya xchiknaje o teme ya jch'uuntike, amado hermano. Te mach'a ya sle te Diose, te mach'a ya sk'opon te Diose, te mach'a ya x-awun ta stojol te Diose, ja'at te ma yak takinix awe yu'un te awokole. Te sk'uxul te achamel, teme ya xbojotik ta físicamente, amado hermano, teme ya xbojotik ta skaj te jwokoltik te bintik ay ta k'axel ta tuhlutuhle, bakubenix awe yu'un. Pero k'opona te Diose, porque jamal ya kalbel, ya yal li'i te ja' laj ya sjak'botik te jk'optike, xchi. Jo'on te Dioson yu'un Israel, ma ba ya jpijtes, te xchi. Hermanos, mayukix te deleite. Lajix te sbuts k'inal ya awa'iy. K'opona te mach'a ya xu' ya xcha' ya'bat sutbat talel te deleite, kermanotak. Ya kil bael, perdón, pasaik me perdón yu'un te jtut nuk'e. Ma jna' bin a te la spase, pero wojchajel la ya'bon buen sijmal sok k'ajk'. La jbik' última pox teme ma la lekubix ini, ak'a chikan jayeb k'ajk'al la ya'bon te sijmale, ch'aybal te sijmale. Pero ma ba la jkanantay jba, talon la jwojey li' ta tut paxal ta pa templo, la jchi' jba ta k'ajk'al, ahora k'uxix nuk', pero no importa. Ta skuenta sbi Kajwaltik. Ta Génesis capítulo 18 verso 10. Es que k'alal la jchik'bat ta k'ajk'al la jkuch' ja'. Pero buen sik scha'bal te ja'e. Jo'onix la jkuts'inix jba. Pero ta yal ta Génesis 18:10 k'alal ta 12, jich ya yal te sk'op Diose. Jich jalbot yu'un jamal, yu'un jamal ya kalbat, ya xcha'talon ta jich ora ta yan ja'bil, xchi away, amado hermano. Ay mach'a bajt o ay mach'a jul ta sna te jun pareja, kermanotak. Te jun pareja te me'el mamalix te k'axix te ya'bilale. Mayukix yip te mamale, mayukix yip te jnantik me'ele, amado hermano, yijix. Pero ay la mach'a k'ax ta sna, jich jalbot ta ora ini, jich ya kiltik bal jich ya yal. Ya xcha'talon ta jich ora ta yan ja'bil. Jalbot te ch'in mamale. Te awi'nam Sara ya me x-ayin skerem al, xchi. Hermanos, bayeb vuelta te ja'at sok te jo'one te deleite te ya kalbel te Kajwaltike, ban ay jiche te jdeleite. En vez de que ya xbuts'naj k'inal aka'y, más yak ta jujch'el te jwokole, ay xchihotikix, amado hermano. Ay ya x-och problema ta apropio akuxlejal, ta stojol te aparejae, ta stojol te awal anich'nabe, ta stojol te yutil anaje, ta stojol te awa'tele, hermanos. Pero yal te sk'op te Diose, ay promesa yu'un te Diose, jich ya yal te Sara yak ta ya'iyel te k'op ta sti'il te najil pak', xchi. Te yinam te ch'in mamale Sara la sbijil. Pero te Sara yak ta ya'iyel k'op ta sti'il te najil pak' te ay ta spat. Mamalix te Abraham sok me'elix te Sara, xchi. Ayix ya'bilalik. Sok ma ba yak'ix ta, sok ma ba yakix ta yilel chamel te Sara jich te bin ut'il te ya xpasbot te antsetike. Ja' yu'un tse'ejin ta yo'tan te Sara. Jich la yal: K'alal me'elonix a sok mamalix a te Kajwal, ya to bal ka'iybe xan yutsil, xchi. Ya to bal, ja' te ta parte te ya kiltik ta, ya jle ta kaxlan k'op, kermanotak, te última frase yu'un te bin a ta yale. Te mach'a k'axlon bayelix te swokole, mayukix sbujts' k'inal la ya'iy. Mayukix esperanza yu'un, lajix te sch'unel yo'tane, tup'ix te sch'unel yo'tan ta skaj te swokole. Pero kil bahel ta kaxlan k'op desde verso 10. Y aquel dijo: Ciertamente volveré a ti por este tiempo el año próximo, y aquí Sara tu mujer tendrá un hijo. Y Sara estaba escuchando a la puerta de la tienda que estaba detrás de él. Abraham y Sara eran ancianos, entrados en años, y a Sara le había cesado ya la costumbre de las mujeres. Y Sara se rió para sus adentros, diciendo: ¿Tendré placer después de haber envejecido, siendo también viejo mi señor? Ya to ba k'an taj te deleiteje si me'elonix, xchi te jnantik Sara. Y muchas veces jichotik, amado hermano, ma ja'uk ya jpas ba enfocar a te jalbotik jun promesa yu'un Dios, sí. A'botik jun promesa yu'un Dios. Pero te promesa yu'un te Dios te a'botik te ch'in pareja, te me'el mamalix, ja' te ya sta snich'anik, yal snich'anik. Pero te ya yil sbajik te condición yu'unike te mamale, mamalix, melel mamal. Te jnantike, tut me'elix, ma xyilix ch'ujt', xchi te ya na'ik bin a te ya kalbel ta stojol te jnantik antsetike. Mayukix esperanza melel te mamale, pues mamalix, te tut me'ele, pues me'elix. Bin ut'il xan k'an sta te snich'ane, xchi. Pero como Dios, amado hermano, ja' jun experto yu'un ya yak' sujtuk talel te deleite ta atojole, ya yak' sujtuk talel te sbujts' k'inal, te yutsilal k'inal ta atojol te ja'at, te yak awalix a, yu'un igual jich ya xchamonix bahel ay to. Pasa a colocar bin ut'il yak ak'an. Ja'at te mayuk anaje, hermano. Yu'un igual mayuk jnaje ya xlajon bala melel me'el mamalonix. Teme Dios jich ya sk'ane ya sutbat talel te deleite awu'une, ya xju' ya ya'bat te anaje. Ja'at te yak awal yu'un igual ma xlekubonix ta chamel a, tal ta ko'tan in a la jkalbe bahel te kiname. Ja'at te yak awal te ma xlekubatix ta chamele. Te Dios te la yal te me'baje, te pobreje, te mach'a yak slehbel te ja'e, te mach'a takijemix yo'tan yu'un slehel te ja'e. Ya me ka'ibe te sk'ope te xchije, ya ya'ibat te ak'ope, hermana y hermano. Tal ta ko'tan jtul hermana, ma xkalbe sbijil, ya sna' mach'a te ya kalbele. Ja'at te laj awalix te ma jna'ix bin ya jpas, te xchiate. Ja'at te laj awalix ya xboon li'i, te xchiate ta slejel. Te deleite awu'une, hermana. Te Diose ya yalbat te ya sutp'inbat ta Edén te ja' desiertoe. Ja' na'oj mach'a te ya kalbebele. La jpas recibir ini, hermanos. Ja' yu'un te k'alal la te sakub k'inal te jo'one, la jojk'obe te jmamae, te jnan, te pastora xkaltike. Ay bal nichim la jkut yu'un te smesa te Kajwale la jkut. Ma'yuk, xchi, teme ya xlok' ta awo'tan ya awak'e, ak'al ayuton. Boon joyet tel, ma ay bakubenix te nichimetike. Pero yu'un Kajwal ya sk'an te ch'in t'ujbile, xchon. Lok'esbon ini, otsesbon ini, ya kuts'inbel te jchon nichime. Ch'ojbon lok'el ini, otsesbon ini, ja' yanin la jkut. Prácticamente la jkak' ta pasel te jnichime. Y lok' ta ko'tan te desde wojey nok'o sk'oponbelon te Diose. Mayuk sk'oblal te bin a te teme ya xwokolij te jbak'etal ta spasbeyel te ya'tel te Diose. Como ja' Dios te ya xju' yu'un ya sutp'inbon ta Edén te jdesiertoe, kermanotak, te ya sutp'inbon ta ya abon xan talel te jdeleite, aunque ta sit te winike ma xju'ix. Te Sarae la yal ma xju'ix ku'un te ya x-ayinone, la wan yil. Me'elonix, bin wan kilel te ya xmuk'ub te k'alal ch'uj te ya jwol te alale, xchi wan te jnantik Sara. Ja' yu'un la yal te sk'op te Diose: Tse'ejin. Je'e, xchi wan. ¿Cómo es posible? Abraham a sus 99 años y ¿cómo? Bin wan, o sea, ta sit te winike mayukix posibilidad. Pero ta stojol te Diose, amado hermano, k'ot ta pasel. Ja' yu'un, kermanotak, ma jna' bin a te ja' desierto te ja'ate. Pero si teme Dios la ya'be sta yal te jtul ants te estéril, incluso, hermano, te Sarae estéril ay a, ni siquiera ja'uk jun ants te ya yak'ulan bayel te yalatak, ma xju' la ya sta yal. Pero k'alal jalbot te k'ope, ja' yu'un tse'ejin. Otra vez ya slotiyonik, xchi wan te jnantik. Jich te bit'il yak awal, jich te bit'il yak kale, hermano. Otro cuento, xchiotik ta yalel ta ora. Te ay mach'a ya xtal ya yal: Dios te quiere bendecir, hermano. Otra vez con lo mismo, xchiotik. Jich la spas te Sarai. Pero te Diose la sk'otes ta pasel te bintik la yalbe te jalwanej yu'une. Pero hermanos, ya sk'an ya jch'uuntik. Ya xbeenon bal ta ora ta skaj te jtiempotike. Jich ya yal te Jeremías 51:34. Na'a me, amado hermano, ay promesa yu'un Dios te ya ya'bat te deleiteje. Te ja'bil ini ja' jun año del deleite, ja' jun año yu'un te yutsil k'inal, te sbujts' k'inal, te xchi. Pero amado hermano, ya yal te sk'op te Diose, ay me contra, xchi. Ta Jeremías 51:34, te Nabucodonosor, ajwalil yu'un Babilonia, la slajinon, xchi. La sesenon, jochol la yijkitayon jilel jich te bin ut'il vaso, la sbik'on jich te bin ut'il dragón, la snojes xch'ujt ta bintik mulantik sba ku'un, xchi. O sea, pojbot te sdeleiteje, kermanotak, pojbot te bintik t'ujbilik ay ta skuxlejale, amado hermano. Y ya yal, y la xejtayon. Y la awil, kermanotak, repente yak awal ja'bil ayon deleite. Y spisil te bintik ay ku'un ta ora ini, lajonix ta pojbeyel. Wojchajel la spasbon recordar te jtatik pastor te bin a te la yal. Ta jich tiempo, hermanos, k'ax te nijkelel, repente la awa'iyik laj na, busk'ij te jna, ma ba ch'ay koel, pero wak'lan te yakan. Lok'on bal ta majan na, y te banti talone li' nax ta banti ini. Ya kots bel a te kalabiluke, tal tulan ja'al, noj ta ja'. Xlichlajan ta ba ja' te jtut biluk sok te kiname. Ok'on, hermano. Winikon la yakal, pero también te winik ya x-ok'. Ok'on. Te ya'bil la jle yan na banti bojon ta majan na, te tut na banti bojone. Ay no wan como wakeb uj ta majan na, ay jna'oj bin ya'iyel te mach'a ya smajan te naje. Ja' yu'un ch'ujuna te ja'at ayat ta majan na, te Dios ya sk'an ya ya'bat ana teme yak ach'ujun te ja'ate. K'ambeya si la yal te Diose, teme yak alejone ya ka'iybat te ak'ope, te xchi. Pero me'elonix, mamalonix, ch'ujuna, hermano, te Sarae me'el mamalix, ay a'bot te bintik la. Boon ta majan na, y tayon ta majan na, la stsak k'ajk' te tut ijk'al carro, ya bueno, te tut gris ix ta ora ini. K'ajk' te kal akarroe. Ay ta chamel te kihname, ay ta chamel te jkereme. Te binti nix ay laj kal kajwal. Ayonix ta majan a y ja' xanix te jch'in karro te lok' lek to nix ay, ja' xanix karro sok jtut ts'i' te Doki te xchi. Ja' xanix ay ku'un abi xchon. Komo te jnae lajix. Y laj te jkarroe. Ja' xanix jil te jts'i'e sok te familiae. Pero te Diose, hermano, lom lek yo'tan. Te ya syak' sujtuk talel ta atojol te sbujts' k'inale komo experto yu'un. Jich la jka'iy ba jun vuelta te bin ut'il te yak yalbel ja' winik ini. La sbik'on jich te bin ut'il dragón, la snojes xch'ujt ta bintik mulantik sba ku'un te xchie. Spisil te bintik t'ujbilik ay ta skuxlejal a te winike, laj ta pojbeyel bahel, amado hermano. Pero ya kiltik xan ta ora ini, ya kiltik te laj ta pojel, mach'a te pojawan bahele, ja' te devorador, ta banti hebreo k'op ya yal ta 398, akal te xchie. Ta tseltaltik ja' ta yal te jlajinwanej te xchie. Ay jlajinwanej te ya spojbat bahel te adeleiteje, amado hermano. Ja' te mach'a ya spoj bahel te deleite awu'une, akal sbihil ta banti hebreo laj k'op, ta kaxlan k'op devorador, ta tseltaltik ja' te jlajinwanej te xchie. Ay te ats'unub awawale ya xtal te skontrae, ya xtal laj ch'in plaga teme bit'il ya kaltike, ya xtal bin ya xtal ta stojol, amado hermano. Te achambalame la jkil ayin swakax te jpapae, wen t'ujbil te ch'in wakaxe. Ba ka'iy ta xchebak'al nojelajix te k'ak' gusano ta stut muxuk' te och bahel a, hermanos. Por cierto, ma jojk'e teme kuxul te ala wakaxe. La yalbon te jwakaxe jich ay abi la jtikun bahel te mach'a sna' spoxtayele, bajt ta ilel te ala wakaxe. Ay te bin ya xlajinwanej, ay devorador, kermanotak. Ay devorador yu'un te ya sk'an ya sjimbat te afamiliae, amatrimonio, te awal anich'nab o te awa'tele, ay devorador, amado hermano. Pero bin ya yalbotik te Malaquías capítulo 3:11, sok ya jkombeyex, xchi. Te jlajinwanej ma ba ya slajinbeyex te sit awawal ats'unub sok te ts'usubil awu'unik, ma yu'unuk ma ba ya sitin te xchie. Ya yalbotik sk'op Dios, ya jkom, xchi. Ya jkom te jlajinwanej, xchi, ya jkom, xchi. Te yalbel te sk'op te dice, ya jkom te devoradore, xchi ta kaxlan k'op, kermanotak. Te Diose. Entonces, hermanos, teme ayat ta wokol te deleite awu'un, bajtix ya awa'iy. K'opona te mach'a ya xju' yu'un ya skom te jlajinwaneje. Y jich me ya sujt talel te sbujts' k'inal ta yutil te anaje, ta akuxlejal propio, ta stojol te awal anich'nabe, y ta awa'tel o ta bantik ya ats'unub awawal, kermanotak, teme ya jch'ujuntike. Te Joel capítulo 2 verso 25, ya kabe yipal porque bajt te jtiempotik, jich ya yal: Ya jeltaybeyex, xchi. Pero es que lajix te, lajix. Pero te ta Joel capítulo 2 verso 25 ya yal: Ya jeltaybeyex te ja'biletik te lajinotik yu'un te yol, xchi, o te k'ulub, te tut k'ulub k'ax, xk'ax, perdón, xk'aj sok te k'ulube. Ja' te tsobol soldadoetik ku'un te la jtikunbeyex ta atojolike, te xchi. Lajix te deleite awu'une. Ma xapas pena, kermanotak, k'opontik te Diose. Teme ta, amado hermano, teme la spasik perder te nojptesel te, hermanos, bich kaltik. Teme ya xtal ta awo'tan te ta stiempoil te Eva, te lajik ta lotiyel ta skuenta te we'elil ja' te site'e. Ch'ay te sdeleiteike porque lok'esotik ta Edén yu'un, kermanotak. Y te ya jtajtik ta ora ini, amado hermano, ay te we'elile. Ta skuenta te we'elil ya jcha'pastik recuperar te deleiteje, kermanotak, teme ya jch'ujuntike. Ya jeltaybeyex te ja'biletik te lajinotik yu'un te yol te tut k'ulub, xk'aj sok te k'ulube. Ja' te tsobol soldadoetik ku'un te la jtikunbeyex ta atojolik, xchi. Ta banti Deuteronomio 30 verso 9 jich ya yal: Jich te Jehová te Dios awu'un ya yak' te lek ya xk'ot spisil te bintik yak apas, te ya xp'ol awal anich'nab, yalatak achanabajlam sok te sit ats'unub awawal. Como te Jehová tse'el yo'tan yan vuelta ta atojol, awaya, kermanotak, yu'un ya spasbat te bin lek jich te bin ut'il tse'el yo'tan ta stojol te ame' atatike, te xchie. Lek ya xk'ot. Teme jul te bintik la ta stiempoil Nabucodonosor, te xchi, la spojbonik ba spisil te bintik ay ku'une, xchi. Laj spisil te bintik ay ku'une, laj te sbujts' k'inale, laj te yutsil k'inale, laj te jdeleiteje, xchi. Pero te ta Joel la yal te Diose: Mayuk sk'oblal teme laje jo'on ya jeltabat, xchi te Kajwaltike. Li' ta verso 9 yu'un te Deuteronomios 30, jich ya yal te Dios yu' awu'un: Ya kak' te ya xk'ot spisil te bintik, lek ya xk'ot spisil te bintik yak apase, xchi, amado hermano. Bayel sk'oblal te ya jlejtik te ya sujt talel te jdeleitetike. Ya kax jun vuelta. Mamalonix, bayelix me'el mamalonix, bayelix chamel ta jbak'etal. Me'el mamalonix, mayuk jnae, jich wan ya xchamon bael, ay xchihotik, Sara la yal. Pero te Dios yak yalbel: Ja' sakube k'inal in ya xu' ya jsutbat, ya jeltaybat te bintik la awich'ix pojbeyel baele. Ya kak' ya xlekubat ta chamel, ya kak' ya xu' ku'un ya ka'bat te ana te yakat ta slejele. Ya kak' sujt talel te adeleite teme jich ya sk'an awo'tane, xchi te Kajwaltike. Pero teme ya jch'uuntike. Ya kiltik xan ta Deuteronomio 32, 3, ta ora nax jich ya yal: Teme ya sujtat ta stojol te Jehová. Pero bin ora, amado hermano, bin ora te ya xu' yu'un te Dios o te ya yak' te Dios te ya sjeltabon spisil te bintik la slajinbon te devoradore, kermanotak. Ja' te ya yal: Teme ya sujtat tal ta stojol te Jehová te Dios awu'un, sok teme ja'at sok awal anich'nab ta spisil awo'tan sok ta spisil ach'ulel, jich yak ach'uunbe sk'op te bin ut'il spisil bintik yak ya jpasbelat ta mandar ta ora ini. Jich te Jehová ya me yik' sujtel talel, xchi. Mach'atik chukajtik bael awu'un, ya sna'bat yo'bolil aba, ya scha' tsobat lok'el tal ta yojlil te nacionetik te banti la spukat bael te Jehová te Dios awu'une, te xchie. Yak ak'an adeleite, sujtukotik talel ta stojol te Diose. Jeltayix ta pensar, de repente jich jpensartik te bit'il jnantik Sarae. Me'elonix, ma xlekubonix, ma jtaix te alale. Pero k'alal la sch'uun, amado hermano, ta jun ja'bil la yil te yilbel sit te promesa yu'un te Diose. Teme yak ach'uun te ja'at te yak awal te mayukix te adeleiteje, kermanotak. Teme yak ach'uun te promesa yu'un te Dios te ja'bil ini ya ya'bat te adeleiteje. Aunque te yakat ta k'axel ta ora ini todo lo contrario, pero ya me xjul ta atojol te spromesa te Diose, porque ja' jun Dios te bin la yalixe ya sk'ohtes ta pasel. Teme ya xu' ya jmajk'abtik ta skuenta yich'el ta muk' sbijil te Kajwaltike, amado hermano. Gloria sea al Señor. Aleluya. Tenemos que creer, hermano. Te jo'one la jpasix disfrutar te jprimer deleite. Ja' xan te ja'ate. La jkal ta una reunión de trabajo, kermanotak. Este año me voy a deleitar, la jkutik te mach'a ma sna'bex. ¿Y por qué? Porque para mí como iglesia Ebenezer la jkut año del deleite. En diciembre jin te jcarro y hasta la fecha ma ba lekuben. Pero me voy a deleitar, la jkut. Y julix te primer deleite ku'une. Y teme kuxulon bael ta noviembre ya xtal te schebal deleite. De repente bayel deleite ya ya'bon te Diose, pero otro de mis deleites ta noviembre teme jich ya sk'an yo'tan te Diose. Jich la jkal ta sjajchibal ta enero ay in junta ku'unkotik. Ya jpas ba deleitar, la jkut. Porque Dios ha sido bueno conmigo, para con mi familia, para con mis hijos, xchion. Ja' yu'un la jkal te woje, no importa lo que suceda. Yak ta ok'el te jch'ujt woje, jk'opon sok jtul, hermano. La yalbon te hermana ku'une, jilukotik ta we'el, ma'uk, la jkut. Abon, ya xboon ta templo, la jkut. Pajel ay smesa Kajwaltik y ya jk'an te lekuk ay te spatiohil te snaj te Kajwaltike, la jkut. Xu' te jch'ujt te le' yu'un ta banti ch'in nojptesel yu'un a te la jtsob jbatike. Pero mayuk sk'oblal jpatik k'oon y wen chajpanbilix te a la ch'in we'elil la ya'bon te hermanae. Ya jpas bendecir te hermanae. Wen chajpanbil a, mulanat te awe'ele, ijkitaya te ixtaj te equipoe. Mulanat te bintik yak awe'bele, ijkitaya jts'inuk a ma televisione, xchi, pero como ya jmulanek te yane, ya jmulanek te we'elile, pajal ta schebal, amado hermano. Dios ya ya'botik, ya sujtesbotik tal te jdeleitetike. Ya jpasat invitar a los que van a repartir los elementos, amado hermano. Ta Edén ch'ay te deleiteje, ta skaj te la swe'ik te sit te te'e, kermanotak. Pero amado hermano, ya yal te nojptesele, te mero lekil we'elil te xchie, Teme yak awe' ma ba ya atajix wi'nal, teme yak awuch' ma ba ya xtakejix awo'tan, te xchie. Entonces ta skuenta nix we'elil jay k'ajk'al ini teme yak ach'uune, todo está que teme yak ach'uune, ya jpastik recuperar te jdeleitetike, kermanotak. Mayukix sbujts' k'inal. Saka sok spisil awo'tan, ya jch'uun te k'ope Kajwal. Ya jwe' te waje, ya kuch' te kopaje, y ya jk'an te ya sujt talel ta jtojol te sbujts' k'inale, te yutsil k'inale. Ja'at te yak awal te ma ana'ix bin yak apase, te Dios ya sk'oponat, ya ya'bat ana' bin at ya xu' yak apase, kermanotak. Teme ya jch'uuntike. Podemos empezar a repartir, hermanos, para ir ganando el tiempo, porque abusé del tiempo. Ch'uuna. Te beneficio yu'un te ya jtajtik a te ta sch'ul smesa te Kajwaltike, amado hermano, ja' teme yak apas recibir con fe, te xchie. Te smesae, amado hermano, te waje yak ata sanidad tey a, físico y espiritual también ya jtajtik tey a, kermanotak. Teme sok sch'uunel ko'tantike. Porque ya yal ta sch'ul sjun te ta sbak'etal ta skuenta te yejchen te pasbote k'alal la yich' jojk'anel ta cruz te, lekubatix, ma ba ya xlekubat, lekubatix, xchi te sk'op Diose. Pero teme yak ach'uune, ay hermano, es que te jo'one mero jmul awilon. We' a te sbak'etal te Kajwaltik te ja'at la awich'ix te ja'e, ja'at te la awik'ix ta awo'tan te Kajwaltike. We'tik te sbak'etale yu'un te chopol costumbre te k'ayemotik ta spasele, amado hermano, yakuk xlok' bahel ta jtojoltik. Ay hermano, es que la jta jmul, la jpas te bintik chopole, ay xchiotik, amado hermano. Ay yalbotik te sk'op te Diose, te kopae ja' yach'il chapbil k'op, xchi, yach'il nuevo pacto, xchi te Kajwaltike. Ja' nax teme yak awal ta jamal te amule, hermanos, yo'tik nix Dios a te ay te jkereme, te ay te kach'ixe, te kantsinich'ane, te ay te kalasit, bit'il ya xk'opoj te hermanoetik ta Sibacá. Ya kilbe te swokole, ya jsujtesbe te sbujts' k'inale. Ya yal ta jamal te smule, ya jch'aybe ta ko'tan te smule, xchi me te Kajwaltike. Pero ya sk'an ya jch'uuntik sok ko'tantik, amado hermano. K'eja bahel ta apens, es que me'elonix, mamalonix, yu'un wa jich ya xlajonix. Ay jich ya kale, keremon to, keremon to, ya kuts'in me hermana. Mach'a me kerem k'ax, keremonix a che, la jkut 16 ka'bilal, la jkut ta tse'ej k'op. Pero sakix te jole, pero kerem ya ka'iy jba. Ya sk'an ya jch'uuntik, amado hermano. Te bin ya sk'an ya spas te Dios ta jkuxlejaltike, kermanotak. Ay jich teme spisil la jtsaktikix te waj o teme ay to mach'a ma stajoj, ak'a ya ta ilel yal ak'ab yu'un ya kalbetik te mach'aik ta spukel. Y te yan pregunta es, spisil bal kik'ojtikix ta ko'tantik te Kajwaltike. Porque ya yal sk'op Dios, examínese, xchi. Bin ya sk'an ya yal te examínese, ja' te ya yal, tsajtaya me abahik, te xchi. Pero jun nojptesel la jka'iytik wojchaje te jun mulil. Ja' te ay ma jna'ojtik teme mulile. Ja' te ay ma ba kalojtik ta jamal te ya kik' ta ko'tantik te Diose. Ja' te ma ba yak apas reconocer como ajwalil awu'une, ja' mulil abi, kermanotak. Ja' yu'un te jaytulotik te ya xk'opotik ta tseltal, ya me sk'an, amado hermano, hermana. Teme ma ba yak ana'ix te la awalix, la ajamix te awe te yak awik' ta awo'tan te Kajwaltike, ya me sk'an ya jpastik. Tal vez sojkem ajol, hermano, como quiera. Pero jun k'ajk'al la ya'bon te enseñanza y k'ot ta jna y jutsulon a, ay mach'a la yich' k'oponbel Dios, pero te jtatik pastor la yak' ta nopel. Awaloj balix ta awe te yak awik' ta awo'tan te Kajwaltike, ma'uk, xchi te ach'ixe. Ja' nax ya xboon ta templo, jch'uunej Dios, ya la jkich'ix te ja'e, pero la bal awalix ta awe, ma'uk, xchi. Ya sk'an yak awal, xchi. Pero te wojechaje te Dios otra vez la yalbon ka'iy. Ya sk'an te spisil te mach'a ya xtal ta jtalotikix ta templo, ya la sk'an te ya kaltik sok kejtik. Ma ja'uk nax te ya jtsob jbajtike, ma ja'uk nax te ya xtal ka'iytik sk'op Diose, te ya sk'an seguro ayotik teme la jkalix ta kejtike, kermanotak. Para que yu'un k'alal yak awe' te waj sok te kopaje, ya me atajbe yutsilal, porque ja' te waj sok te kopa ja' nax ay beneficio ta stojol te mach'a ayik ta alnich'anil yu'un te Diose. Pero teme ma to awaloj ta aweje, hermana, hermano, ma to ba ochemat ta alnich'anil, ya xtalatix ta stojol te Diose, pero ma to ochemat ta alnich'anil yu'un te Diose. Teme ay aduda ya xk'opojotik ta patil por causa del tiempo. Pero hermanos, necesario me ja'ex te me'el mamalexixe, kermanotak. Ya to ba xtal ta apensarik te jun k'ajk'al laj awal sok awe sok spisil awo'tan, ya jch'uunat, Kajwal, te xchi. Pero teme ay adudae, nojpijan ta jtojoltik, ya xbojotik sok te jpastortike. Ya xju' ta pasel. Por si teme ay aduda, porque te jo'one la jpas. Porque te jo'one ayinon ta stojol te Diose. La yik'on bal te jme' jtate tey muk'ubon a, pero mayuk bin ora la jkal ta kej te ya kik' ta ko'tan te Kajwaltike, ja' to k'alal jul te jpastortike la jkal ta kej. Pero jayebix ja'bil abi, amado hermano, bayelix ja'bil bejenon ta stojol te Diose. Bayelix wokoyal te Diose, ya kalix te sk'op Dios, bayelix ja'bil. Pero ma ba jna'oj a te era necesario confesar con mi boca. Ay wichik kermanotak, na'a te waj ja' señail sbak'etal te Kajwaltike. Señail te k'alal yak awe' ya xcham spisil te chopol costumbreje. Ay wichik kermanotak, consumamos del pan. We'tik te waje, kermanotak. Ya yal ejuk, tsaka te akopaje, jtoytik mojel. Te waje ja' señail te chopol costumbreje. Ya xlok' bael ta jbak'etaltik y ya jtajtik te lekubtesel yu'un spisil chamel teme jich ya jch'uuntike. Pero ja'at te la awalix ta jamal te amule, ya yal te sk'op Dios te kopaje ja' señail te yach'il chapbil k'op te xchije. Te banti ya yal te Dios ya jtupbat ta ko'tan te amule, y ta ora ini ya jpastik yach'il chapbil k'op, xchi te Kajwaltike. Ay un qué bendición, amado hermano. Spisil te amul te la apasix tale te wojchajeye, teme la awalix ta stojol Diose, yo'tik ya xch'aybat ta yo'tan te Diose, y ya spas yach'il chapbil k'op ta jtojoltik, amado hermano. Ay un kuxtik te kopaje, kermanotak. Y kalbetik wokol te Diose, amado hermano, te binti la sna'botik yo'bolil jbajtik, la yak' sba ta lajel ta cruz, la yak' te sbak'etale, la yak' te sch'ich'ele, para que yu'un te adeleite ya sujt talel ta atojol, amado hermano. Con una comida se perdió. Ta banti stiempoil te Edene, kermanotak. Ta ora ini ta skuenta we'elil ya jpastik teme ya jch'uuntike, ya sujt tal ta jtojoltik te yutsil k'inale, kermanotak. Dios ya ya'botik bendición. Wokol awal, Dios Tatil, Nich'anil, Ch'ul Espíritu Santo. Te bin ut'il la awa'bonxankotik tiempo, la jpaskotik participar, la awik'otkotik ta we'el uch'el ta ach'ul mesa. Ak'a me sujtuk talel ta jtojolkotik jiche te yutsil k'inal, te sbuts k'inale, Kajwal. Awokoluk akuxul, Dios. Ak'a k'ohtuk ta pasel te bin la jkilbatkotik ta ach'ul jun ta skuenta sbijil Kajwal Jesús. Wokol awal jiche, Dios Tatil, Nich'anil, Ch'ul Espíritu Santo. Amén, amén y amén. Tey laj ko'tantik, amado hermano, ta skuenta.